borokno omo twi khe bwtharna nang, je bwtharnai rokno bini slai teibo sasti saja khaiwi bono phasi order ma rwnai, bwrwino swkang ma romnai, bwrwini pore borokni bini logi tongnai kaisa kaisa. Bwrwini kehe kerengo thwinai Dipu Debbarmani mang bwtwi postmortem khlaimani yagulo nogo tubujakha Santikali Debbarma nogo. Buphani mung Guru Mohan Debbarma. Thwinai Dipuni khorokba bwsa tongo, bwrwi bwsa khoroknwi tei chwla bwsa khoroksa. Bini thwimano twi belaino kha khamlaijak nukhungni bororok. Omo twi khe bwtharjakmani karon to haino ereng ereng to thwi maya borok mwnwisu. Bini bo daini phainai uklok bwskang jotono tongo. Tabuk chwng kunu se kwrwi bini sago bo auto chalogo, ei tomtom chalogo, bwsa je charwmani bo charo. Tangwi chini borokno omo twi khe bwtharna nang, je bwtharnai rokno bini slai teibo sasti saja khaiwi bono phasi order ma rwnai, bwrwino swkang ma romnai, bwrwini pore borokni bini logi tongnai kaisa kaisa bo ongkhornai. Nini mote hwnkha khe abo bwtharjakmano kwlai hai khe bo sak sak thwimano kwlai. Sak sak kunu dino bo tangwi tang thwinai, bini kunu mane dukho twima se kwrwi, dukho se kwrwi, bo tamni bagwi thwina ba. Phatsa khe hwnkhe bo bwthar maya. Twlangkha bono nungwi chwla khoroknwi phai. Je Dipu Debbarma thwinai, amo nini tamo kwlai? Ani buphayung kwlai. Emne khe bo bahai khe thwimani amorok khe sai de man? Abo bo bahai khe thwikha bolte chwng gotna khe to miya rogo wngkha na somboboto. Tini se kwthwi mano hwnkhe bai ko tak phungo. Emne soitar tongkha na aphuru, tamkha na aphuru khobor mankha, ang saimaya, ang robar se rai tongwi, a nokni borok thangwi se ano ringwi hai hai hinwi sao. O je thwinai Dipu khe nini tamo kwlai? Ani buphayung. Emne khe kwthwi hinkhe bo jaga bini mang kwthwi ma kwlai khe? Bini mang kwthwi hinkhe abo MDC Ganesh Debbarma. Borokni nok gana bo. Mane Debra kwlai, abo khe Debra do. Debra, Parandung Debra. Khe buini nok kuchuk ganti nok bwkhak barinda o kwthwi kwlaijak manwi kha, misrum rok kuthumjak. Hinkhe emni kheno bini bo je kwlai tongo, ah jaga o bo kuwa yaphang rok nukmani thwi rok rwcharwi chorwijak rok spot nukha. Hinkhe bini yakungo bo juta bo kwrwi, kunu bo kwrwi. Bo emni kheno juta bo kasa kaikya bo juta. Emni kheno tom tom bo chalgo do. Hinkhe tom tom hinkhe yang mangkha tongo. Bono hinkhe bini last hinkhe tini phungo oro mankha. Bini yak twi rok bebak spot wngjak. Thwi somsajak. Hinkhe yapha twlang khe kormo kormo. Je o thwinai o Dipu Debbarma, bo khe tamo sikla da hai khe ba bo songsar khajak? Bo songsar khajak, bini bwsa pas jona, bwrwi mangnwi chwla khoroktham. Bini bwsa tabuk romdi 16 bosor se kaya khuna. Okra. Okra, bwsa okra. Bwswk omor wngkha na bini? Bini umor rok wngkha na tak romdi 37, 38 aborok da wngkha, abo aswk ang bo saimaliya. Tar mane no ani se tabuk 46 hoite 45 bosor wngjak, hwnkhe er pore bini bai tongo, bini bai ni pore se bini boyos. Kisa misa khwnamani, tini phungo social media rogo nugo, bono chasmai tongwi o, mane chasmai tongo o bwrwi bai rok hwnwi, omo le bwswk jora tei kubui? Abo le ang khogwi hui sana muchungya, prai motamuti 100 ya phano tongo haino. Mane 100% tongo. Hingke taini o kwthwi mama bo bwrwini ganti nok kuchugo no. O je kwthwi mang kwthwi mamani o bwrwini nok ganti ukulogo. Othocho ang o bong nokni borokno chwng nukbiya. O jephuru mang kwthwi khochana thangphuru. Ekmatro borokni nok ba bobo wngkha, koyekta o bit bisingo koyekta nok tongo. O tei kisa nokni kaisa bura masa ongkhor phaijak, aswkno nukgo. Tei kebno nukbuya. Tai koyekjon no parani borok dangkha saimaya tei ang bo siniya ba. Tei kaisa swngna muchung khe mo hai, bo chasmai tongwi bono kamini borok rok khaui nai lukurok bichar tichar rok khalai hwnwi khwnao. Wngjak, wngjak. Omo rok khe bwswk jora tei kubui? Abo 100% no wngjak. Norok khe rang rok 10,000 rok ma rw hwnwi khwnao. 10,000 ma suka. Bo bai khe bai khe wngkha bo. Abo borok ni aro thangwi nai bo romwi tonjakha. Romwi tonjakha hwnkhe yang guardian no ringkha, Guardian tong ringkha bolte to ama babu bo kwrwi ba. Chwngno guardian mankha, siwi bo guardian mansinai, siya bo guardian mansinai chwngno. Chwngno kaham bo chwngno, hamya bo chwngno. Hingke chwng ma thangkha, hingke aro dabi dawa gosile phikha, hingke rang 10,000 ma suka bongno. Hingke ta kaisa swngna muchungma khe ma hai, je o je nini nwphayung Dipu Debbarma, miya koita o nokni ongkhorwi thangmani? Amne kheno bo dorona 8ta o ongkhor thangmani nokni. Phungni 8ta na sari? Horni 8ta o. Bo emne kheno jalwa rokno tip rwo, jal sonai rokno. Khe borok hor rogo wngkha agi rogo bo. Hingkhe hai hinwi nai chwng bor thangna nai, biyang thangna nai swngjakya. Omno twi le tamo rok uansugwi tong? Abono twi uansogo bolte to tamni sasinai direct bo sarakya saimaya tabuk wngkha jene postmortem khaimani report phaikha hinkhe le se chwng clear khe saimansinai. Tabuk mang kwthwi hinkhe tabuk bo jaga talangjakha dara? Mang kwthwi hinkhai wngkha GB ni tabuk tuphai GB tlang thangkha. Sakham nogo twlangjak. Postmortem khainani bagwi. Bini bwsarokni omorok bwswk khna bwswk? Bini bwsarokni omor tak 16 se kai kho bwsala okrani. Tak khali rok khe madam rwnai. Borok tabuk naina khe nai mano, bini bwsa tetere metere pura chikon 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 joto pas jon. Hinkhe miya 8ta rogo ongkhorwi thango horni. Horni 8ta o ongkhor tongo. Khanama hwnkhe parani borok rok sauta chwng to nukrikya khoroknwi bono phai na phaio hinwi khanao. Mane sabo phai mane? Abo sabo phai na phaikha. Khoroknwi chwla phai na phaio hinwi nai khanao ta, chwngbo saimaya. Bui je nukruknai rok sao ta. Bono chwla mangnwi phaiwi chwlang thang paio hinwi sao ta. Ta kaisa khnama khe ma hai, borok no sao hai hinwi, borok bai 8 bosor cholikha o chwla bai. 8 bosor cholimani bisingo norok bo bongno rang 10,000 rwikha. Rwikha. Hinkhe norok aphuru kok laijak tongo. Mane laijak tongo, au. Aphuru obo phai kok rok. Kok rwlaijak phano borok buphuru tamo wngwi teisa kwphai thalaikha chwng abole saimanya. Abole chini nugwi nokni borok to jotono aphuru no salai kuklai borokni borok bai chini borok bai jotono salai lainai rang dabi daba je nangmani rwlaikha chwng rwmani pore. Chwng chini borokno bujogwino a somoio khe chini borok nogono thik thak khe tong tongmani. Ulo tei waisa buphuru borok teisa kok salai pirwi amhai wnglaikha chwngbo siya nokni borok rokbo. Nini khe thwinani, nini khe thwinani tamo? Ang khe thwinani bahanok je kusu. Je thwinani Dipu Debbarma tamo khai tongmani hwnwi bo? Bo iko tom tom rok chalogwi bini nukhung choliwi tongo jamata. Norok nugwi mano bini nokbo ki obostha nasikdi. Phaisa ma chao, phaisa ma chaya khai tonglaijamani. Bul wngkha hwnkhe ba nwng guardian tongo chwngno, guardian hisabwi nungdi, aboni to rai tongnai bile, ha? Eto din se omhai wngwi nai bichar achar wnglai nai borok chwngno khobor rwo hwnkhe tangwi borok yaklai omhai khe kaj khaikha. Nwng khe thwinani bini bahanjwk? Bahanokjwk kusu ang. Nini sinimung khe? Ani bumung hwnkhe Nomita Debbarma. Darani bumung khe? Ani bumung hwnkhe Kishore Debbarma. Nini babuni mung khe? Babuni bumung hwnkhe Late Sukuram Debbarma. O kami tamo kami khlai? O kami hwnkhe Bisim Dairy bo hwnjago. Wanjwi kok bai hwnkhe Debtapara hwno. Debtapara hwnwi tabuk khe jotono sini. Omo bo ponchayat khobjak? Jirania Khola Purbo Ponchayat. PS khe? PS Radhapur. Hambai dara.